Sıradakine bakacağız. Oh, arkadaşlar ben burayı biliyorum. Hayır maalesef. Hayır o anahtarı düzelttim ben. Şuraya yapıyorsunuz. Hayır düzelttim ben onu. Niye? Oh, arkadaşlar nereye girdik? Aha, arkadaşlar hatırlıyorsanız bakın size göstereyim. Bakın biz buradan çıkmıştık ya arkadaşlar ilk başta. Arkadaşlar pompalı silah buraya düşeceğiz. Oradan kaçacağız. Hayır oraya değil. Sen yanlış anlamışsın. Ha dur bunu anlayalım. Anlayalım. Yok oluyor. Ha orada bir şey var. Tekme atmasana ya yazık çocuğa. Orada bir şey var arkadaşlar. Ben burayı görmüştüm. Ben oynayabilir miyim? Çünkü ben burayı gördüm. Ne biliyor musunuz? Şimdi hatırladığıma göre ilk önce buraya geliriz. Buraya ateşleyecek miydik? Hayır. Bir deneyelim mi? Ha, doğru. Köpek var değil mi? Ama hayır biliyorum. Bize burada yapmamız gereken bir şey var mı? Yok. Eminsin değil mi? Evet. O zaman evreni dinliyorum. Evet baba bir daha bak ne olacak. Yok hayır. Baba bir daha bak. Saatte bir şey mi var? Hayır sen Yok hayır. Şimdi köpeğin yanına